Republik, hanco Aceh. Lheueh merdeka bak jaroe musoh luwa teuka, akan hanco sidroe, han tu'oh peutimang nanggroe, jak awak laén lom. Jak cok nanggroe geutanyoe, kadang geutanyoe sampoe keu droe. Contoh lagée nanggroe nyang ka teujadi inoe lagée peukara luwa. Lagée apa, keu lagée Libya, lagée dan laén-laén lom nyang le. Nyang sabab icok demokrasi meunan-meunan jih deungon dalam pikeran rakyat hana beutôi. Jadi, jinoe keuh nyang peureulée cara seumike rakyat nyang beutôi. Meunyoe tapuwoe peukara khalifah lagée di Aceh, tapuwoe lagée cara Islam di Aceh. Nyoe di Aceh ka lheueh geupeugah lé ulama jameun di Aceh. Tacok dayah mantong. Maka jih successor state nanggroe seulambong. Nanggroe seulambong atau nanggroe sambungan. Nyoe tacok lagée keubanyakan Datu Tuan Kupa. Dan nyoe lôn peugah, lôn ulang-ulang cit, nak peugah lôn peugah. Bah that pih hana tapeugah u luwa, tapeugah u luwa bak awak luwa nyoe, tapeugah bak awak internasional nyoe nyang le nanggroe kafé nyoe, tapeugah neugara Aceh nyoe. Pada takheun lé kamoe nanggroe seulambong, na seujarah kamoe, kamoe cok pulang nyang dikeudaulat kamoe. Hai kamoe teupeue dayah, tapi kamoe hana meusokong awak ka. Lôn peugah aju bak ureuëng droe nyoe, keu makna beureuk seumangat, beureuk seumangat ureuëng droe, tapi kenyataan. Peue sabab? Karena awak ka Islam, pasti ka peugah Islam cit tu. Kamoe hana teurimong dayah, keupeue nanggroe Islam. Nan teurimong bak surat, nan baca bak Epstein file nyan. Lôn ulang rasa nyan. Nyan peukara Islam nyang paleng yo awak luwa nyoe. Hidup rapat peukara Islam, Islam tapi Islam nyoe bèk meukeumang, Islam nyoe payah pancô. Peukara nyang sabe juga. Pulang geutanyoe teutab beudôh ureuëng nyoe ureuëng Islam. Cuma pakon awaknyan disokong Indonesia jinoe, iteupeue Indonesia nyang pancô Islam. Kiban akidah-akidah jinoe, cara seumike ureuëng jinoe, jeuet peunonton nyan, watée peugah peukara Islam, sidroe-droe ureuëng teungku ulama-ulama nyan dipeugah haba teuntang fikah, teuntang nyan, hana peukaru. Tapi watée meunyentuh peukara neugara, meubacut mantong cukai, nyan laju ripoh. Laju diseukat, hai bi peuleumah. Pakon, hai bi nyan. Karena ata nyan, nyan iteupeue lé awak luwa nyoe. Karena Islam nyang di Indonesia nyan bèk beudôh. Tapi nyoe ureuëng Islam nyan, cit na ulama nyang di Indonesia nyan nyang peugah huköm nyang beukreueh bèk na di Indonesia ureuëng meukawen antara agama. Bèk na ureuëng meukawen Islam ngon Kristen. Na soe jipeugah ubah huköm nyan? Na soe jiubah ata nyan? Ata nyan mangkeuh nyang digalak lé atau nyang diseunangi oleh kafé-kafé luwa, karena kafé lam Quran ka na peugah, di kafé nyan hana seunang lom udeb jih, nyoe cok geuseulom lom ureuëng Islam nyoe seutôt cara jih. Kon beujeuet kafé deh nyoe, beuseutôt cara kafé. Watée ka seutôt cara kafé, ka seunang jih. Dan nyan ka maséh peugah ateueh di Indonesia dan dah jeuet teurimong bagi ureuëng Aceh. Nyang meunan mak lôn nyang jeuet lôn jaweueb Teungku Badar. Terima kasih Teungku. Sabab meunoe, meunyoe lôn ikuti diskusi-diskusi tentang Aceh Merdeka nyoe, kan dipeugah lé Teungku Fadlun, lé Teungku Fajri Krueng dan laén-laén nyan, geutanyoe ka mendapat dukungan dari nanggroe-nanggroe lagée Amerika, Inggris. Sementara lam bentuk, lam kiban, lagée teungku-teungku nyang menyuarakan tentang Aceh Merdeka nyoe lam bentuk nanggroe Islam. Sementara Amerika, Inggris nyan kiban, lagée kecil kemungkinan untuk memberi dukungan secara nyata. Meunan. Ya, nyang lagée lôn peugah lagée nyoe Teungku Badar. Lagée lôn peugah siat nyoe ka jeulaih kan? Dan lôn peugah bunoe, berarti awak luwa nyoe hana seunang Aceh Merdeka karena ka tadong Islam. Meunan lôn peugah bunoe. Betul, betul. Lagée nyoe Teungku. Cuma meunoe, tapi saboh poin treuk meunoe lôn peugah saboh treuk Teungku Badar, nyoe ka lôn kuah baru lakée meu'ah treuk jisambong di droe lom. Oh, lakée meu'ah beuh. Na saboh treuk peukara. Meunyoe na ureuëng peugah kana meunoe kana meudeh, bék teurimong bulat-bulat peukara ureuëng peugah nyan. Maka jih lôn peugah bukti beuna, meunyoe kana bukti barô jeuet. Bék deungoe nyang peugah nyan. Bék deungoe nyang peugah, meunyoe lôn peugah, ilôn ka jadi lôn peugah, lôn jak kantô, lôn kujak kantô PBB, lôn peugah meunoe meudeh, nyan ka jeuet lôn peugah cit bukti teuh, bukti surat. Jadi, ata nyan keu mandum baca surat, ya. Nyan keuh beutôi, hana, Teungku. Hana, hana, nyan keuh beutôi, Teungku. Sabab meunoe, lagée lam diskusi-diskusi nyan lagée geutanyoe ngieng kan, seolah-olah na dukungan sekian jumlah nanggroe. Sementara aneuk-aneuk muda geutanyoe inoe kan hana panjang berpikir. Gohlom panjang berpikir. Terus peugét nyoe peugét jih nyang jeuet keu gadoh lam nanggroe tanyoe. Sementara mereka-mereka nyang peugah kana dukungan dari nanggroe nyoe, karena mereka hana teupeu. Mereka cuma mendapat berita yang sepersekian dari kenyataan yang ada. Meunan, Teungku. Ya, jelas, jelas, jelas. Geutanyoe sayang keu aneuk-aneuk muda geutanyoe nyang inoe, nyang ipoh lé. Terus terang, lôn Jawa, Bang, asli Jawa. Walaupun lôn ka berbesar hati menerima kiban istilah-istilah dari anak-anak muda geutanyoe di Aceh inoe kan. Sabab mereka pun hana teupeu, hana teupeu. Jawa cit sama lagèe Aceh. Ipeugèt menderita lé Indonesia. Tapi pastilah yang kenyataan yang terjadi ka lagèe nyan. Ya. Cuma lôn jinoe domisili di Aceh, Bang Birun. Lôn ka dari 89 tinggal di Aceh. Oke. Ya. Yo, tapi meunoe hana peue neupeujeulah that, kadang-kadang lôn tamong bak rum lôn tu nyang tupik sintu buka dah. Ya nak gok nak galak. Peugah. Pasal beutôi meunoe nyang peureulèe lôn peutrang bak ureueng droe ngon lagèe bak. Beutôi peugah. Tapi na lôn bantah bacut peukara droe lakèe meu'ah. Aneuk-aneuk muda lawét nyoe, lagèe droe peugah hana teupeue seubeutôi jih nyan hanjeuet tacok lagèe nyan. Aneuk muda lawét na dua boh peukara aneuk muda lawét nyoe. Na nyang hana jiteupeue dan han tem teupeue, teutapi na aneuk muda nyang leubeh teupeue nibak geutanyoe, sabab jeuet jingui keuadaan telepon lawét nyoe atau internet lawét nyoe jeuet jimita peue-peue, meunteudak peugah lagèe sokong Amerika, jimita nyang bak arsip-arsip atau surat menyurat Amerika atau website Amerika, peugah Amerika teubuka peukara surat menyurat nyan, tatamong bak us.gov nyan, bak peue kheun bak nyan, jeuet takalon bagian luar nanggroe, takalon surat menyurat, riso na tamong macam, jeuet takalon sinan peue na ata Aceh. Hana, pucit peugah-peugah Aceh sokong lé Amerika, berarti hana sokong. Ya. Nyang meunan contoh lôn peugah, meunan cit na di teumpat laén. Jadi geutanyoe nyoe, ureueng Aceh nyoe, meunyoe salah tapeugah bak aneuk miet bunoe, aneuk miet nyang hana muphom jeuet jiteurimong nyang salah, sehingga jiteurimong bulat-bulat jeuet peubuet nyang salah tu. Aneuk miet nyang muphom akan jipeugah, bèk seutôt jih apa nyang ureueng nyan. Nyang hana beutôi nyang peugah, lôn kuseutôt masa boh nyan hana meurumpok data-data nyang peugah ka sokong lé nanggroe, nanggroe jih. Maka jih geutanyoe bèk tameusulet dalam peujuangan nyoe, maka jih bèk tacok keuntungan meusapeue pih dalam peujuangan nyoe, peue keuntungan pribadi untuk keuseunangan, atau keuntungan pribadi dalam peukara ekonomi, atau keuntungan pribadi untuk meudapat gah, atau beujeuet keu peumimpin. Hanjeuet na lam pikeran droe geutanyoe lam peukara nyan. Peujuangan teutap peujuangan. Dan saboh teuk lôn tamah ata droeneuh peugah lagèe ureueng Jawa droeneuh bahwa nyan beutôi. Lôn na meurumpok padub-padub aktivis di Jawa, ureueng Jawa nyoe, awak Jawa nyoe menyesal dalam Indonesia karena dengan sebab na Indonesia maka bahasa Jawa dan adat budaya Jawa nyan ka gadôh. Dan na ureueng Jawa nyoe bahwa awaknyan merasa, apa kheun, dengan na Indonesia nyoe hana lé Jawa gadôh akan terkikis bacut-bacut. Beutôi ya, ya? Cuma maka jih geutanyoe peugah lé penjajahan Jawa nyoe kon makna ureueng Jawa, kon ureueng nyang duek seunang atau ureueng gasien sideh atau pih ureueng nyang gèt seumiké Jawa kon, tapi penjajahan nyang berpusat di Jawa. Man jinoe awaknyan karena ka diakui deh maupun pinah IKN Kalimantan, jeuet takheun man penjajahan Kalimantan hanjeuet. Karena mantong kekuasaan dari pusat dari ureueng-ureueng sinan cit, ureueng-ureueng sot cit. Nyan meunan bak lôn. Lakèe meu'ah untuk nyoe meunyoe leupah bahasa lôn dalam peugah bab peukara nyan keu badan. Beuka, tolong nyoe. Nyang laén kiban. Nyoe ka lheueh sigoe sapo peugah haba kah? Nyoe bunoe na 120 ka itron 100 lom. Di Aceh na saboh. Nyoe, hana peukara, lôn ka peureulèe panah, lôn peureulèe ureueng muphom, ka peureulèe ramè ureueng deungoe, lôn peureulèe ureueng nyang gleh até deungoe nyang peugah. Na ureueng Aceh keu jak, na saboh. Cuba. Oh, nyang beutôi tapeugah ngon itu nyang sabab ngon ramè itu ka meunan. Ha, kau nita ureueng penyokong, nita ureueng ikot, pane na cara teuma untuk tapeujuangan Aceh Merdeka. Berarti nanggroe, apa, nanggroe nyang tado prang akibat intelijen nyang hana bekerja. Nah, uroe nyoe Indonesia dirangkul pemuda-pemuda Aceh, dipeurunoe ideologi tentang Aceh Merdeka, habéh dipeurunoe dari dasar, artinya dikirim trok Malaysia nyang bahwa jih dikerja sebagai tukang bangunan untuk penyusup. Tujuan peue untuk mita informasi. Mana hana itamah batalion keunoe Aceh? Jelas. Bak lôn, wah, buka. Meunoe saboh, peue nyang lôn keumeung peugah bunoe. Boleh. Boleh, nyoe ka tuwoe nyoe. Tapi lôn peugah peukara batalion. Memang nyan, peukara batalion nyan lôn teupeue di lôn, ban lôn teumé informasi beuklam. Beuklam teumé informasi, tapi karena hati hana meuntanyong leubeh luwa. Na saboh informasi nyang jinoe lôn teumasok ureueng nyang di, peue kheun, Pantau lé intel-intel Indonesia nyan. Nyan lam duek peugah haba lagèe nyoe atau peugah haba laén atau macam-macam, lôn masuk ureueng nyang ka dipantau lé awak nyan peue nyang lôn peugah. Nyang ka na haba dan saboh ka itanyong bak ureueng-ureueng nyang di Aceh dan ureueng di Aceh nyan hana lupa bahwa nyan rakan lôn. Ka itanyong, oh na peungaroh lôn nyang di Aceh nyoe. Lôn jih lôn hana rencana peungaroh ureueng, tapi lôn tujuan lôn peugah peukara nyang gèt ureueng Aceh dan ureueng Aceh nyoe beutôi. Memang peukara nyan, nyang gob peubuet salah, ka na galak deungon peugah haba nyang beutôi. Ha, maka jih di awak nyan sabab lôn rasa watèe tanyong nyan bak lôn, meumakna di lôn lagèe lôn peugah awai dari prinsip lôn watèe duek bak TikTok. Prinsip lôn, lôn kon lôn mita beuramé ureueng beubuku nyoe. Sabab wali Teungku Hasan Tiro na geukheun bak saboh watèe, ya, mungken ureueng droeneuh deungoe keulayi bak kaset wali Teungku Hasan Tiro na geukheun. Watèe trok ureueng nyoe jak u Libya ateueh 89, watèe awai-awai ka na cit dari 87 na geutrok u Libya, tapi nyang 89 nyang dari ureueng Keuteuneuh jak u Libya, latihan Libya watèe nyan. Bak pidato wali watèe nyan na geurekam bak kaset. Supaya jeuet keu peuseukeu masa boh Aceh dan keu laén. Na saboh kaset jauh wali, kheun watèe phon nyan kheun lé wali pada beudeuga geuulang, "Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat," kheun wali. Jadi geukheun talo saboh-saboh prang nyang saboh mungken jeuet kalon sinan, bak website geutanyoe na sinan. Talo saboh-saboh prang kon kareuna abéh ureueng. Talo saboh-saboh prang nyan kon kareuna ka abéh aneuk beudé atau ka hana lé beudé atau hana lé teuntra kon. Talo saboh-saboh prang nyan kareuna rhot seumangat. Jadi dalam bahasa di sinoe, geutanyoe nyoe kon peureulèe beuramé ureueng nyang seumangat nyoe na. Keupeue ramé ureueng hana seumangat? Keupeue ramé ureueng han tu'oh peubuet? Keupeue ramé ureueng untuk jeuet tapeugah haba sagai? Keupeue ramé ureueng jeuet tajép kupi sagai? Atau untuk le teurimong seudeukah? Kon nyan nyang peureulèe bak buet. Nyang peureulèe buet nyoe na kheueh beuramé ureueng nyang tu'oh seumiké nyang beutôi dan jeuet peubuet, jeuet sama buet nyang ka na tu dikeubah. Oh, meunan phon droeneuh Teungku Meuteuna lakèe meu'ah. Berarti lakèe ureueng awai peugah si limong droe saja mantong Teungku ka beureh awak nyan. Hai toh, oh, Teungku, oh, Malik Mahmud, Doktor Zaini, Nur Juli, Teungku nyan, Nurdin Abdul Rahman, Bakhtiar Abdullah. Ka beureh, limong droe ka sép, ah. Jok ju ureueng kapu. Ateueh seunipat teuh neucok ata nyan Gujali. Tujuan droeneuh duek keunoe, peue tujuan droeneuh? Kan ateueh seunipat perjuangan awai. Tinggal dia peugah. Ya, maksud jih meunoe, bèk, bèk, bèk.